une lune qui projette mon ombre, laisse la nuit de son rêve de lumière. Soudain, au loin, j'entendis une tremble, une musique nommée de mystère. En arrêtant, j'entendis en grand nombre d'étranges voix s'élevant dans les airs. Sous une souche bien protégée du vent, sous un amas de mousses et de feuillages, les uns jouaient de petits instruments, d'autres chantaient tout en tournant les pages. Ils me saluèrent alors bien poliment, comme un ami invité à leur fête, et je m'assis tout en remerciant le petit peuple d'un hochement de tête. Les animaux sortirent des fourrés, vinrent vers nous et je n'y croyais guère. Tout doucement ils se sont approchés, et près de moi enfin ils s'installèrent. Le loup, les frères, le renard et la pie vinrent sous ma cape avec les écureuils pour réchauffer leurs pattes endolories, ensemble assis sur un amas de feuilles. Il y avait ce soir ces grandes fêtes, le petit peuple a sorti ses atouts. Ils portent sur eux de petites clochettes, ils font un temple du feu tout autour. Moi qui croyais que seulement dans les contes, fées et lutins se laissaient entrevoir, dans les grands bois sous la lune qui monte, j'en avais tant de les apercevoir. Je ne dirai rien, c'est là mon secret, mais ils chantèrent jusqu'à la minuit. Les animaux sont ma cape cachée, à leur musique c'était tous assoupis. Au petit jour, quand les yeux j'ai ouvert, je croyais bien, Seigneur, avoir rêvé. Plus de lutins, d'animaux plus guère, pris ma besace et me suis relevé. Le cœur en joie, j'ai repris mon chemin, toujours songeant à ce soir d'éveiller, quand dans mes poches j'ai blotti mes mains, dans l'une d'elles un grelot j'ai trouvé. Je pense encore à cette forêt sombre, à cette lune, à cette nuit d'hiver. Aux animaux qui semblaient me répondre, aux petits peuples qui chantaient la guerre.